Паян студентсен хули ҫывӑхӗнче автомашинӑсем кӗпӗрленсе тӑчӗҫ. Апла пулин те транспорт пӑкки пулмарӗ. Водительсем хӑйсене аван тытрӗҫ, йӗркене пӑсмарӗҫ. Шупашкарта велоспорт енӗпе Раҫҫей Кубокӗн тӑххӑрмӗш тапхӑр иртрӗ. Унта ҫӗршыври тӗрлӗ регионтан килнӗ вун-вун спортсмен хутшӑнчӗ. Ульяна Андреева ача чухнех спортпа туслашнӑ. Ҫуран чупма та, велосипедпа ҫӳреме те кӑмӑлланӑ. Тӗллев патне ӑнтӑлма хӑнӑхни, ҫур ҫулта чарӑнмалла маррине ӑша хывни ӑна ҫӗнтерӳсем тума пулӑшаҫҫӗ. Ульяна велосипедпа ӑмӑртса пӗрре мар малти вырӑнсене йышӑннӑ. Спортсменӑн вӑйлӑ ҫеҫ мар, ӑслӑ та анлӑ тавракурӑмлӑ пулмалла тесе шутлать. Ҫавӑнпа та шкулта тӑрӑшса вӗренет. Мана ку спортра килӗшет. Сӑртсем ҫинчен ярӑнса анмашкӑн, хытӑ каймашкӑн. Вӑл интереслӗ спорт пирки эпӗ ҫак спортпа ӗҫлеме пуҫларӑм. Пирӗн республикӑра велоспорта килӗштерекен сахал мар. Ҫавӑнпа куракан спортсменсене хӑпартлантаракан та чылай пулчӗ. Кӗтнӗ ӑмӑрту студентсен хули ҫывӑхӗнче иртрӗ. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тренерӗ Владимир Краснов, тӗрлӗ енлӗ аталаннӑ спортсмен, чи пысӑк ҫитӗнӳсене велосипедпа ӑмӑртса тунӑскер, ҫӗнтерӳ мӗнле йывӑрлӑхпа килнине ҫын тӑрӑх ҫеҫ пӗлмест. Раҫҫей Кубокӗшӗн пыракан кӗрешӗве хутшӑнакан пур спортсмена та ӑнӑҫу сунчӗ вӑл. Ну, паян кунта Шупашкарта соревнованисем иртеҫҫӗ, велокросс теҫҫӗ. Вот. Велокросс умӗн соревнованисем иртеҫҫӗ мӗн асфальт ҫинче мар, пылчӑк тӑрӑх унта, курӑк тӑрӑх, в общем, мӗн сӗре хӑвӑр куратӑр мӗнле пырать. Пылчӑк нумай, нумай чупмалла, только ярма велосипедсен мӗн педаль тума, ну чупмалла тата. Чупмалла та, сикмелле те, тем те тумалла. Вот. Кӗсье велосипеда хӑй ҫинче йӑтмалла. Вот, подъемсенче. Вот. Ҫавӑнпа сӗре интересно. Вот. Халь кунта спортсменсем уже виҫҫӗмӗш кун мӗн тӑваҫҫӗ, соревноваться тӑваҫҫӗ. Соревноваться тӑваҫҫӗ мӗне лекмелле сборный командӑна. Паян Шупашкарта мала тухнӑ чи вӑйлӑ спортсменсем Ижевскра иртекен Раҫҫей чемпионатне кайма тивӗҫӗҫ. Вӑл октябрӗн 31-мӗшӗнче пуҫланса ноябрӗн тӑваттӑмӗшӗччен пырӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.